Un matin d'octobre que tu penses différent? Un inconnu devant chez toi qui t'attend? Serait-ce Monsieur l'amour qui frappe à mon cœur? Prudente, au début, tu décides de profiter à 100 à l'heure. Comme les autres, tu pourrais gratter du bonheur, pourquoi pas, un double pied de nez au malheur. Mais quand Monsieur l'amour te déclare sa flamme en plein acte, là, tu bugs, et te demandes s'il joue pas une pièce de théâtre. C'est flatteur, flippant et rapide ce je t'aime. Après une seconde de latence, plaisir intense quand même. Alors tu suis Monsieur l'amour parce qu'il est si doux au fond. Puis viennent les lettres d'amour, les je t'aime si profonds, le téléphone qui vibre et ralentit de fatigue, ta carte mémoire qui rend l'âme et s'épuise. Alors au début t'hésites, trop de bonheur d'un coup pour toi. Qui sait qui est vraiment ce Monsieur l'amour, tu ne sais pas. Ta résistance fond quand il t'abreuve de tous tes rêves. Et vivre d'amour et d'eau fraîche accrochée à ses lèvres. Ah, prudente quand même, ton je t'aime se fait attendre un peu. Mais Monsieur l'amour te culpabilise yeux dans les yeux. Mon amour, je crois que tu ne m'aimes pas autant que moi. Et là, déclic. Non, moi aussi je t'aime, t'as pas le droit. Quantifier au mesurer mon amour est injuste mon poussin. Et ça y est, tu l'as dit, espérant que rien ne va bousculer ton destin. 2 jours plus tard, sous ton oreiller, tu trouves une bague. Et Monsieur l'amour te regarde, et ce n'est pas une blague. Waouh, ça y est, on m'aime comme je suis. Tu pleures en cachette, mais de joie cette fois-ci. Enfin, alors ça t'aura pris une vie pour le trouver celui-là. À des kilomètres de ton nid, et il est pour toi. Vos 2 corps qui s'impatientent de se retrouver, vos chaleurs qui s'électrifient sans jamais se rassasier, son souffle qui te transporte dans un monde jamais exploré, et ses mains qui soulèvent des étoiles sur ta peau écorchée. C'est ça le bonheur, waouh, que je meurs s'il me quitte. Et lui, il te jure que jamais cela n'arrivera et il persiste. Un soir, tu le découvres, en pleine recherche sur le bon coin. Ma loulou, j'ai trouvé notre nid d'amour, on va être bien. Vraiment, parce que les enfants, c'est difficile tout ça. Je sais ce que c'est, t'inquiète, et j'adore ta vie, toi. Je ne peux plus vivre sans toi, mon amour. Je veux vieillir avec toi. C'est vrai que Monsieur l'amour a posé ses sacs chez toi? C'est vrai que tu ne penses qu'à lui tout le temps? Qu'est-ce que tu risques? Qu'est-ce que t'attends? Vous vous lancez et vous jurez de toujours tout vous dire, de vous aimer et vous respecter pour le meilleur et pour le pire. Mais très vite, c'est le pire quand le quotidien reprend sa place. Quand les enfants se greffent entre vous, les tensions font surface. T'essaies de communiquer, mais rien à faire, il joue le déni. Et un soir, il explose et tu découvres que tu n'es plus sa vie, que tout ce qu'il disait aimer en toi, il le déteste. Malgré ta bienveillance et ton amour, il te rejette. Tu retiens tes larmes, mais le mal est fait, c'est fou. Il s'excuse, pleure. Je promets de t'aimer, ma loulou. Je t'aime, pardon. Tu es l'essence de mon cœur, en fait. Tu pardonnes, mais quelque chose s'est brisé et tu le sais. Tu espères, mais sa façon de tout rejeter sur toi, c'est perdu. Ce visage-là, tu ne l'avais jamais vu. Selon lui, tu avais tout voulu. Quelle merde. Sans dialogue, les tensions s'accumulent, mais il te jure qu'il est heureux et les mensonges pullulent. Un jour, il te menace de partir encore une fois. Il n'explique pas pourquoi, mais il te dit que c'est comme ça. Ce n'est pas ça la communication, et tu le lui expliques. Il se ferme, et plus rien dans ses yeux, alors tu abdiques. Tu décides de repartir d'où tu viens, mais tu y crois encore. Sauf que lui, il est déjà loin dans sa tête, et il se sent très fort. Tu pleures et te jettes dans ses bras, mais rien n'y fait. Cupidon a repris sa flèche, et le lien du cœur s'est défait. Il te prend de haut avec sa psychologie et de toi se moque. Tu lui fais penser à lui avec son ex. Voilà, t'es pathétique, Maloc. C'est fini, sans un regard, sans une explication valable. Monsieur l'amour est parti comme un grain de sable. Alors tu t'autoflagelles et revis tout en boucle. Les semaines passent, mais pas le froid de cette douche. Tu repenses à ses sourires, ses je t'aime, ses promesses, vos ébats, et tu ne sais pas pourquoi. Ne rien dire, et voilà les éclats. Tu n'étais pas assez bien en fin de compte, ma loulou d'amour. Ou tu faisais trop bien les choses, ou pas assez comme toujours. Et Monsieur l'amour a coulé le navire comme un rocher de glace, te laissant là déambulant à l'affût de lui et de toutes ses traces. Et tu pleures son souvenir en espérant ne plus te réveiller, que cette douleur trop violente finisse par te terrasser. Mais un jour de plus s'accroche à hier et ça fait demain. Et tu dois continuer à vivre sans plus jamais lui tenir la main. Et oui, c'est stupide de faire son deuil d'un vivant. Ce sont des termes psychologiques bien énervants, quand tu sais ce que c'est que d'enterrer quelqu'un, mais tu le fais. En tout cas, t'essaies, c'est déjà bien. Et un jour peut-être, comme dans les films à l'eau de rose, diras-tu merci à Monsieur l'amour pour cette pause. Car grâce à lui, ta douleur a fait naître une belle prose. Artistiquement, Monsieur l'amour, c'est quelque chose. Encore merci. Merci pour toute cette pénible histoire. Merci de n'avoir pas su m'aimer et même y croire.